Kene dengan sisada ulaan dengan nami perjamita, mbangken nola mo kita mi persermonenta menangkasi jamita 26 Desember 2020 marang pe pesta Natal peduaken. Mersodip mo kita. Ya ale Tuhan, tong ngo kami pesakatken diri nami bolek bamu, asa boi terarusi kami katamu si mbadia, lako mengkenggeluhken i janah menjamitaken i, pellin kuasamu sambing ngo kupidoken kami. Engkohken mo Tuhan pengido nami bagasen Kristus Yesus si menebus kami. Amen. Selamat Natal mo banta karina, kene dengan sisada ulaan, bengket mo kita mi jamita Natal peduaken. Imo si tersurat i Johanes pasal 3 ayat 14 soh mi ayat 21, kujakaken kami mo. Bagen mo nina isi. Bage pemaing si Musa pedatesken nipe tembaga i bas sada tongket kayu i kellong on, bagi ngo kennah ipedates Anak Jelma, asa nggeluh karina si percaya bana. Ai bagen ngo kelleng ate Debata mi dunia en, ibereken ngo Anakna si sada i asa ulang mago gennep si percaya bai Anak idi, tapi asa kenggeluhen si amman sumendah bana. Ai ipasulak Debata ngo Anakna mi dunia en, oda ngo lako menghukum dunia en, tapi lako paluahken dunia en ngo. Barang ise percaya taba Anak idi, oda ngo kena hukum. Tapi barang ise si so percaya taba Anakna sada-sada i, kena hukum ngo. Bagen ngo hukum i, enggo roh penendang mi dunia en, tapi lemon ngo ate jelma i midah si gelap daripada midah si nterrang i. Ai njahat ngo pengelako kalak i. Barang ise maing jahat, ncego ngo atena midah si nterrang i, asa mboni pengelako si njahat i. Tapi barang ise merpengelako mende, idapetken ngo penendang i, asa ntarar karinana pemaingna, rembang mi sinipergeddo Debata. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada ulaan, kene dengan sisada kepercayaan dengan nami perjamita pengendeng kuria GKPPD, mbengket mo kita mi jamita Natal peduaken i bagasen katika en. I bagasen jamitanta en, imo na berlatar belakang perjumpaan Tuhan Yesus dekket Nikodemus i bagasen sada berngin. Nikodemus i jolo ni jamitanta en mendahi Tuhan Yesus secara diam-diam. Bage sinibettohta, Nikodemus imo sada guru agama Jahudi, termurmur, mpistar kalohan, janah taat mengulaken kade sinidokken pati-patin ni Debata. Mula bagi bagasen katika en, terjadi mo pertemuan antara dua tokoh besar. Sada Nikodemus, sang Parisi, na menguasai Lapihen Simbadia, menguasai hukum Taurat, janah pejumpa mo dekket Tuhan Yesus, sang Mesias, Yesus, sang Kristus, Raja ni perbagah-bagah ni Debata. Kene dengan, Nikodemus, kerna kalak Parise ngo ia, kalak Jahudi tulen, tentu i bagasen kenggeluhenna mengutamaken Taurat, janah menandai Debata dalam perspektif hukum Taurat. Mula perspektif kalak Jahudi, mendokken Debata i imo perhukum penter, janah melaga mendahi kalak perdosa. Taridah mo i i bagasen hukum-hukum ni Debata, mula ilausi kalak i hukum marang pe pati-patin ni Debata. Tapi pejumpa mo kalak i bagendari i bagasen perbedaan perspektif. Tuhan Yesus sendiri naing pacidahken Debata i, Tuhan i, oda Debata si menghukum, tapi Debata perkelleng ate. Terjadi perdemuen na luar biasa i bagasen katika en. Kutubenai kami mo, kene dengan, i ayat 14 idokken isen, bage pemaing si Musa pedatesken nipe tembaga i bas sada tongket kayu i kellong on, bagi mo kennah ipedates Anak Jelma i asa nggeluh si percaya bana. Peristiwa en imo si tersurat i 4 Musa 21 ayat 4 soh 9. Tikala i enggo kessa mbungkas kalak Israel i Mesir nai, janah enggo soh mi kellong on, ngut-nguten ngo bangsa i kumerna oda lot sipangan, idokken kalak i ngo, "Lotin mo kami tading i Mesir daripada mate kami oda mangan i kellong on en." Kemulihken i, iijinken Tuhan lot mo penghukumen mendahi kalak Israel, roh mo mbue nipe kipaguti kalak Israel, janah toko mo mposana, toko mo ciona kalak i kerna ipaguti nipe i. Nai kemulihken ipeselsel bagi mo kalak i karina, janah mengido kesasan dosa, nai ipido si Musa mo maseh ate ketan Debata nai, ipasulak Debata mo si Musa mendokken, baing mo sada nipe tembaga, janah pedates mo i merkite sada tongket kayu, barang ise lako njuah, ue njuah, kena itengen mo nipe tembaga idi. Tuhu mo kene dengan, ise kalak i ibagasen kena pagut nipe, ibagasen kinincio, itengen kessa mo nipe tembaga i, gabe malum mo iakap. Tapi ibagasen katika en ibaingken Tuhan Yesus mo codin i mendahi dirina. Idokken isen, bage pemaing si Musa pedatesken nipe i kelong on, bagi ngo Anak Jelma i kennah ipedates. Kene dengan, kata ipedates isen menggunaken bahasa Yunani hupsoun, kuulaki kami. Kata ipedates isen imo menggunaken kata hupsoun. Janah kata ipedates isen igunaken mi dua hal ibagasen kedirin Yesus. Kade mo i? Perjolo, tupung Yesus ipedates i kayu ni persilang. Idokken ngo isi menggunaken kata hupsoun. Baru peduaken, tupung Yesus laus mi sorga, laus menangki mi sorga. I pe tong menggunaken kata hupsoun. Nah, idokken isen, naing ipesakat Injil Yohanes isen adalah bahwa duana peristiwa idi imo lako pedatesken Tuhan Yesus. Perjolo, imo mate i kayu persilang Tuhan Yesus, imo lako awal ipedates dirina sendiri. Jadi, kemuliaan Tuhan Yesus imulai pada saat Dia tersalib. Baru kemuliaan berikutna imo tupung Yesus laus mi sorga, menangkih mi sorga, ipedates mi sorga, kundul mi kamuhun Debata Jahowa. Naing iajarken ngo merkite en mendahi Nikodemus, magahken ise poda boi ndorok dapeten kemuliaan laus mi sorga, mula oda dapeten silang. Tuhung mo bage sinidokken Tuhan Yesus, barang ise naing mengekutken Aku, kennah ipersomada mo dirina, ipersan mo silangna, iekutken mo Aku. Betul partua-partua nami, barang ise naing dapeten kemuliaan, kennah mo ia jolon tersilang. Mula oda lot silang, oda lot kemuliaan. Yesus Kristus ipedates gabe keluahen mendahi karina jelma. Janah tupung kalak menengen silang i, kennah itengen ngo Debata si memereken Anakna Tuhan Yesus Kristus gabe keluahen mi karina jelma. Isen dokken isen, asa nggelluh karina si percaya bana, bai Anak i. Ayat 16 imo ayat emas mendahi kita karinana. Bagen ngo kelleng ate Debata mi dunia en, ibereken ngo Anakna sisada i, asa ulang mago genep si percaya bai Anak i, tapi asa kenggelluhen si amman sumendah bana. Sada ayat na luar biasa. Ternyata karina motivasi na terjadi i dunia en ibagasen Yesus Kristus adalah motivasi Debata. Ulaki kami, motivasi Debata Bapa sendiri. Perkelleng ate Tuhan Yesus, permaseh ate menebus kita. Karinana i, imo kerna motivasi, kerna pikiren Debata sendiri si roh i sorga nai. Ai bagen ngo ngkelleng ate Debata midah dunia en. Na luar biasa imo oda pellin jelma, oda pellin sada suku, oda pellin sada makhluk sambing, tapi mi karina dunia en. Bahkan idokken isen, barang ise percaya tabasa gabe dapeten kenggelluhen si amman sumendah. Konsep baru. Oda lot pemahamen sebelumna mendahi kalak Jahudi gabe dapeten keluahen si amman sumendah, marang pe hidup yang kekal. Tapi iperkenalken mo bagendari kehidupan yang kekal mendahi kalak si percaya. Bakune carana? Mula kalak percaya mendahi Tuhan Yesus Kristus, berarti ia pesadaken dirina dekket Tuhan Yesus. Kita pana, kita terbatas nggelluhta, tapi mula percaya kita, janah mengleketken dirinta mendahi Tuhan Yesus Kristus, gabe sada mo kita dekket Tuhan Yesus Kristus. Mula sijakai Roma i pasal 6 idi, bahwa mula enggo mate Kristus, rebbak mo kita mate dekket Ia, tapi mula enggo nggelluh Kristus, nggelluh ma mo kita dekket Ia. Idokken Tuhan Yesus, barang i dike Aku merian, isidi mo kene merian. Kene dengan sisada kepercayaan, imo motivasi Debata kerna ngkellengna mendahi jelma manusia. Ayat 17 idokken, ai ipasulak Debata Anakna mi dunia en oda ngo lako menghukum dunia en, tapi lako paluahkensa ngo. Jadi Yesus roh mi dunia en, naing pacidahken sipat-sipat Debata, oda bage pemahaman kalak Jahudi, menghukum, menumbuk, kemudian memarahi, lalu kemudian mematikan jelma i mula merdosa. Tapi merkite Yesus Kristus naing ipacidah ngo sipat Debata, oda ngo Debata lako menghukum jelma, tapi mengkekelengi jelma dekket paluahkensa. Partua-partua nami kade dengan, tapi i ayat 19 en, i ayat 18 soh 19 en soh mi podi nahan, terjadi kontradiksi. Mula i ayat sebelumna ndai idokken Debata perkelleng ate, permaseh ate, mengampuni, oda menghukum. Tapi tiba-tiba ayat 18 idokken, barang ise percaya taba Anak idi, oda ngo kena hukum. Tapi si so percaya taba Anak sada-sada i kena hukum. Berubah, partua-partua nami. Bagen ngo hukumna i, enggo roh penendang mi dunia en, tapi lemon ngo ate jelma i midah si nggelap daripada midah si nterrang. Ai njahat ngo pengelako kalak i. En mo pengarusin baru mendahiken kita. Idokken isen, i awal Debata merkelleng ate, Debata permaseh ate oda menghukum, tapi barang ise oda percaya mendahi Kristus i kena hukum. Kade mo hukumna? Idokken isen, enggo ngo roh penendang mi dunia en, tapi lemon ngo ate jelma i ibagasen kegelapen. Enggo mo kebenaren nai roh i dunia en ibagasen Kristus, tapi lemon ngo ate jelma i ibagasen kejahaten. Kade dengan, murah ngo arusen en. Mendahi kalak perjahat, berita sampang ate keluahen i adalah hukuman. Mendahi kalak si dakdak merdosa, kecanduan merdosa dekket ibagasen kejahaten, peddah si merandal i mendahiken ia adalah hukuman. Kade dengan, sibaing ngo contoh, ilustrasi. Mula ibaingken pemerintah hukum, marang pe kene dengan hukumen mendahi portibi en, mendahi sibaing ngo lebe Indonesia misalna. Ibaing hukumen bagen. Mula ise terdapet menum pola, meter mo ia igantung baremben. Atau sibaing mo lebih ringan. Atau sideban sibaingken contohna. Barang ise terdapet merokok, aremben igantung mo ia. Kumerna merokok i oda bagak. Mula ise oda merokok, sehat mo ia. Kumerna i pemerintah mengeluarkan peraturan misalna, barang ise kedapeten merokok, igantung mo ia, janah ihukum mate. Kuso-kusona. Apakah peraturan i bagak? Bagak. Tapi apakah karina kalak menjalosa? Tentu oda. Mula enggo kecanduan ia isi, tentu peraturan i gabe hukuman bana. Peraturan i gabe siksaan bana. Peraturan i gabe sesuatu yang menyakitkan bana. Tapi mula kalak si so mengulaken i, kalak si so merokok ndai, kalak si so menum pola ndai, mendahi ia karinana i hal-hal na enjoy, enjoy sambing. Senang ia ihukum i. Imo ndai isen. Kalak si ibagasen si nggelap i, oda lemmo atena midah kecihuren. Imo hukumen i. Kade dengan sisada kepercayaan, sada nai contoh kubaing kami, pernah kuajak kami sada kalak mi toko buku. Tentu mula mi toko buku kita, isi mo sumber marang pe gudang pengetahuan. Jadi tentu lolo mo nemu ate mula mi toko buku kita. Tapi kade dengan, denganku en siksaan ngo iakap mi toko buku kerna ia oda rajin membaca. Kade dengan, sidok ngo si merandal i banta. Tapi bana oda merandal i, kerna kade? Mendahiken ia oda merandal hal si bagidi kerna oda i kenggeluhenna. Idokken ndai isen, kalak si ibagasen kegelapen i, cegong atena kecihuren i, tapi imo hukumen i. Ngkelleng ngo ate Debata mendahi dunia en, iberre ngo kecihuren i, tapi oda karina jelma i ue ibagasen kecihuren i. Kemulihken i ngo boi sambing kehadiran Tuhan Yesus i gabe hukuman bana. Padahal pekiroh Tuhan Yesus i imo kerna ngkelleng ate ni Debata midah dunia en. Kade dengan sisada kepercayaan, dengan nami sada ulaan, dengan nami percaya. Imo sikerajaankenta ibagasen katika en, ibas Natal peduaken ibagasen katika en. Karinana si masa ibas malam Natal i imo, kumerna bagen kelleng ate Debata mi dunia en, ibereken ngo Anakna sisada i, asa ulang mago genep si percaya bai Anak idi, tapi asa kenggeluhen si amman sumendah bana. Anggiat mo pesan Natal en, marang pe persermonenta en gabe referensi banta, menambahi referensi si enggo lot kin banta, lako merjamita mengkataken kata Tuhan i. Mersodip mo kita. Bapa, lias ate mo bamu, kerna iajari kono ngo kami mengarusi kebenaran katami. Terpuji mo kono soh sidekkah ni dekkahna. Amen.